Vafunzi ndi ane vhala ndi kuri vhathu vashu nṋe ndo to vhuyela zwezwi fhedzi ndi khou vhaisala nga maanḓa, ndi maḓuvha manzhi ndi tshi khou vhaisala, mara ndo to pfhesesa uri hezwi ndi khou tea u to zwi kaidza nṋe sa mufunzi ngori ndi khou vhona uri dzina ḽa u vha mufunzi ḽi khou tshinyalea badi, hu khou tshinyiwa dzina ḽa u vha mufunzi. Sa mufunzi a zwi mpfhari zwavhuḓi, so ndi khwine arali vha tshi khou nyanga u tou vha mufunzi kha vha ṋambe vha ṱoḓe muvhuso wa mudzimu no lugaho zwa zwino, vha bve kha zwiṅwe zwoṱhe zwa shango. To vhura ri tshesemana, mara ndi pfha uri ndi khwine vha tshi ṱoḓa muvhuso wa mudzimu zwino kana vha ite zwa shango arali vha tshi khou pfha uri a vha khou kona u tou zwi ita zwavhuḓi, vha khou funa zwiṅwe, vha funa zwiṅwe. Ngori zwi a ṋengisa badi ri tshi khou vhona uri vhaṅwe vhakereki vha khou vhudza upfhi ḓani vhudza neighbour yaṋu ṅa mulumeni, hu na vhomiya vho riṋe hanefhaḽa. Ndi uri a zwi tamisi na luthihi, sa lushaka nṋe ndi pfha uri zwi a ṋengisa, so ndi pfha uri hu mufunzi khou tou nyanga thabelo sa lushaka ngori ni nga wana u songo rithea madimoni, ho rithea muhumbulo wawe. Ni khou ngwana, ni nga wana ho rithea muhumbulo wawe, ende tsha khwine arali vha tshi khou pfha uri a vhathu tou vha ready no tou vha mufunzi zwa vhukuma, vha nga ḓi ḓa halwani vha renga bia, vha nwa bia, ngori tshine tsha vha hone nga mudzimu wa shavha na ḽiṅwe ḓuvha ni nga si wane mudzimu wa shavha. Mudzimu ḓo dzula a tshe hone u swika lini na lini, so vha songo zwi ṱanganyisa hezwi zwithu, zwi a shonisa.